Tam no ces twb pib siav na, twb saj twb qab kawg nkaus li na. Qhov tom no ces yeej yog tus ci na, kuj tseem lib xov tooj nrog hluas nkauj xwb. Lawv tso ob tug hluas nyob tom no npas xas lub cub tawg no xwb na. Qab tiag tiag cov phooj ywg na, qab tshaj plaws, nqaij tshis ces yog ib yam tsiaj uas qab tshaj plaws li na, muab hais rau cov txuj lom no ces tsis paub hais li, qab tiag tiag li. Lub caij no ces xyoob ntoo ces ntsuab xiab xiab li xwb na. Vim tias lub caij no ces ntuj twb pib los los nag ces tej ntoo tom tej no ces twb pib ntsuab xiab xwb, zoo nkauj heev, kho siab tshaj plaws li. Kab quaj zom zaws li qhov nej hnov no thiab na. Cov no yog ib co lav los yog ib co xois na, lawv ua tau qab tshaj plaws na cov no. Ces nej npaj siab saib tej noj, thiab cov no kuj yog ib co paj hlwb ua tau na cov no. Cov no yog cov uas tas wb ci ci tod na. Ntshav los kuj qab npaum li thiab. Cov xois no qab tiag tiag lawm.